Киеве владелец кафе открыл огонь по посетителям. В результате один человек был убит и еще один ранен. Сейчас он находится в больнице в тяжелом состоянии. Конфликт произошел ночью в Оболонском районе столицы. По данным полиции, между хозяином кафе и группой отдыхающих возник конфликт. Гости оскорбляли других посетителей и хозяина заведения. На замечания администрации мужчины отвечали грубостью. И после очередной попытки утихомирить гостей, владелец кафе несколько раз выстрелил в них из пистолета. Власник був затриманий відразу на місці, вилучена вогнепальна зброя. Він 58-го року народження, вже давно мешкає в місті Києві. Буде проводитися розслідування, встановлюватися всі обставини, які передували ці події, стан потерпілих, а також в якому стані був скоєн цей злочин безпосередньо власником кафе, а також звідки в нього є вогнепальна зброя.